Mandum umat nyang ka awai-awai geulakée gobnyan beujeuet keu umat Nabi Muhammad hawa keu Ramadan. Ha, tau igoe. Itanyoe umat Nabi Muhammad, gét biasa mantong. Gét droe titém. Ramadan meuhai. Na barang lam donya nyoe intan berlian permata, tajak pakék lé geutanyoe ureuëng gasien, ék hi kaya? Peugah lé ureuëng kaca keuh. Ha, tajak sôk euncien permata sineuk kan? Teukeudi hi lagak bak jaroe tanyoe, yakin lé ureuëng nyang kon ata geutanyoe, ata gob. Pane kah sobi, sobi dia. Umpah hék teutap tanoh blang pusaka, tapeubloe teuh bloe euncien nyan tupo. Oh, tapeugah lé geutanyoe kon ata ibi gob nyoe takuat bloe. Pane péng keuh. Kupeubloe tanoh pusaka ipat 7 haré. Kupeubloe blang 7 haré. Alah hai bangai hai. Itanyoe meuhai tapakék kah? Tapi bak ureuëng jéh bangai. Pakon geukira bangai? Igob. Ibloe permata kon ipeubloe blang. Ipeubloe permata, ijak bloe blang. Mubalek. Meunan cit Ramadan nyang geujok lé Allah Taala istimewa. Bak soe Ramadan nyoe nyang istimewa? Soe nyang tem teurimong Ramadan deungon sukacita? Artinya putra nyang na taidang lah deh. Trok linto baru. Tiban ban tameukawen jameun ka han tapeubuet, han tapeubuet pi. Ban-ban. Nyoe retak-retak. Aneh na, penting-penting. Kau rumoh, kau rumoh. Hai meunoe tika tuha teuh meunoe, kau rumoh ka meukleh-meukleh. Pakon meukleh-meukleh kau rumoh? Itanyoe. Ah, sakét mah. Maka hana tapajoh bu kreueh. Apa nyang tabu lagée ié bu teh. Ié bu weh. Iga nyan bék lôn minyeuk that. Beu, tabagi mantong kat pruet keubacut. Koh moh ka beda-beda. Meunan sit kuah. Han timang that. Meunyoe beureujeih ban-ban. Peulom lakoe nyan gét taturi. Tameurupah-rupah lakoe nyan ngon gob. Beurhot geutanyoe. Nyan han tateungoh meujaga pih. Meunoe sit Ramadhan. Nyoe jeulamé nyang geujok lé Allah. Ramadhan nyoe pendamping yang akan mendampingi geutanyoe hingga ke syurga dengan ridha Allah. Soe nyang sambot Ramadhan lagée geuyue? Orang yang kenal dengan Ramadhan. Ya hana turi biasa mantong. Lé ureuëng jameun-jameun nyan, sibuleuen geugotong royong. Royong lampôh jeurat. Geupeugét khanduri geusamadiah, pakon. Ladôm ureuëng geujak royong lampôh jeurat nyang sithon sigoe. Nyan arwah berarti ka geuteupeue, ka toe Ramadhan. Asai ka trok ramé-ramé ureuëng lampôh jeurat. Ha, nyan ka hi. Keupeue geujak peugleh lampôh jeurat? Nyan meunurot ureuëng. Na ureuëng peugah boh kiban bék tapeugleh. Teumpat ma teuih, bék hi uteuen, hana gét dalam pandangan. Ha, peugleh lah walaupun hana tacah mandum. Na ureuëng laén peugah, pakon geupeugleh lampôh jeurat, bék deuh burông lam buleuen Ramadhan. Meunurot ureuëng nyan. Meunurot kiban hi ureuëng. Meunyoe ureuëng yö keu burông, bék deuh burông. Meunyoe ureuëng galak geukeugleh, ngak bék utoe. Meunan cit masalah Ramadhan nyoe geutanyoe. Tanyoe ka tabeuet imanan wahtisaban. Putra balasan Tuhan, balasan Allah. Ureuëng nyang puasa beutôi, geutem jaga puasa lagée geuyue. Teutap ata nyang geuyue nyan imanan wahtisaban. Han tapeulalé droe dengan sesuatu yang melalaikan, yang tidak ada berfaedah. Melakukan perbuatan yang menentang dengan nilai-nilai puasa gadôh pahala. Nyang galak puasa beuhék, ngat seb pahala, ngat seb hak. Tapi ureuëng iga nyan han geutem hék geulakée hak. Han geujok lé Allah. Buleuen Ramadhan, buleuen geupeutreun Al-Qur'an. Keupeue tujuan geupeutreun Qur'an? Hudan linnas. Geubri Qur'an lé Allah Taala untuk hidayah, pajan geupeutreun lam buleuen Ramadhan. Nyang tem Amalkan ata nyang na lagée lam Quran nyan tho, hudal lil muttaqin. Tho nyang tem teurimong Quran, ureuëng nyang yö keu Allah. Ureuëng yö keu Allah Taala tho, ureuëng jak beuet. Pakon ureuëng jak beuet nyang yö keu Allah, meunyo hana tajak beuet hai tem jeuet teuh, dum tajak beuet ka, gohlom göt yö teuh. Peugah lé ureuëng hai bék neumupat, bék neukheun keu gob. Hana, kukheun cit. Hai kon meunan geupeugah lam kitab. Hana dong hareuneuk hati lôn. Ié, imacut nyan. Hana dong hati lôn. Hai ka beutôi lah hana dong. Meunyo até Quran nyan lagée até dem. Kan. Walaupun teuk di ujung-ujung, "Astagfirullahaladzim, ya Allah, ka salah ku." Nyan berarti meunoe, gohlom gak puléh. Ha, di até yue jeuet ubat lé ureuëng tajép. Bék tabantah, bék tapajoh lé. Ha, itu nyoe peuleueh geupeugah Nabi putra, "La taghdab." Bék bungéh-bungéh. "Wa idza ghadabta, apabila engkau telah marah, falyatawadda, maka banyaklah berwudu." Nyan tanyoe hi perasaan bungéh, tanyoe nyang paih nyang kudu mayan, tanyoe kubli, kuyue, yue ati. Nah, nyang paih na, tidak. Nyan. Nyan teuka ikheun ati tanyoe lagée nyan. Bék tapeurunoe nyan peurintah Iblih, peurintah nafsu. Jak bak kulah tueng seumayang. Maken tatueng seumayang, maken panas, treun lam kulah. Indram. Indram sampai habéh nafah teuh. Watée kamoe ungkap-ungkap lam kulah, ha? Tanom. Tanom ju lam kulah nyan sampai habéh nafah. Kan kamoe ungkap-ungkap teuh, na teuingat teuh keuneuk gui gob lom. Droe teuh keuneuk meuninggai. Peue nyang pike keu gob. Maka nyan cara peuubat droe keudroe na bak droe. Nyang toh nyang na bak droe, ilmulah, ilmu yang kamu cari, dialah yang akan mendampingimu. Tanyoe pengingat setia ilmu. Meunyoe ilmu nyoe hana menyatu lom ngon geutanyoe, nyan hanjeuet keu pengingat. Lagée geutanyoe entak ngon uroe nyoe, mak teuka meuninggai, ayah teuka meuninggai, tapi sampai ngon uroe nyoe lé geutanyoe mantong tajaga manah. Geukheun lé mak teuh, "Hai aneuk, bék kamoe paki-paki beuh. Teukeudi hana lé lôn singoh, bék kamoe dawa-dawa beuh. Susah that lôn lam kubu." Gét mak. Na adék geutanyoe jak paki geutanyoe. Geutanyoe teuingat that dan sayang that keu mak. Tapeugah, "Hai adoe, bék ka paki lôn. Andai kata ka pakat paki lôn, han keumeung paki cit. Pakon, amanah ulôn chik tanyoe jameun, tanyoe han geubi meudawa-dawa, han geubi meupaki-paki. Oh, teukeudi meunyoe memang ikah tanyan galak keu kah, kacok ju adak hana kacok, adak hana kabi keu lôn hana peue-peue. Nyang bék kajak paki lôn, malée arwah mat lam kubu." Karena göt taturi mak teuh. Sehingga lé geutanyoe han tateb meudawa uroe nyoe. Meunan cit amanah Allah, meunan cit amanah agama, meunan keuh amanah Rasulullah. Tateb ngon han tergantung bagaimana engkau mengenal Allah, Rasul dan agamanya. Kiban cara taturi, nyang keu ngon tabeuet lagée-lagée nyoe. Tabeuet bacut-bacut, oh meunan geupeugah. Eunteuk watée treb-treb ka beutôi-beutôi geutanyoe muphom, pajan muphom, 'oh watée ék takuasai jiwa. الله وملائكته يصلون.